Maikanem Abilin. Tinapalabas iti panaglabas ti bulan. Nadlaw dansong anak ay liwliwagan ni Ami iti napasamak ken kuana. No pay kasta. Kuna ni Ansong kinilando arumbeng nga bantayan na lata titigtignay ni Ami. Gapot asanda nga mo ti pampanunutin na. Iti may sangal daw nagpakada ni Ami ken kuana. Kaya't nasa rungkaran ni Ella, ket pinatgan ni Ansong daytoy, ngamnasken ako yugen ni Lando. Iti kadadan iti pagnanadan ni Ella, adda nagtuktok ni Bart. Itagagayem, adto intituloy tinubela tayo na Pauluan. Maikanem Abilin! Naimabag arabiim, Ella. Ami, Lando, agawaan nyo. Inkayo iti silid. Agdadabad. Anya? Inkayon, agawaan nyo. Di rumbang makita da kayo dito eh. Auntie, umay ka na. Sige. Ella, ilukat mo tayo ritaw. Awan ti dakas nga ramitan mi. Oh, inak ilukat tiri daw. Anya ti masapulyo. Umay da ka lang sa rungkaran. Awan ti dakas sa panggapnikin ka. Agsubli kayo langan inton bigat. Jak agaw awat iti sangaili iti rabii. Kaya't ka lang nga makasarsarita, Ella. Bueno, umunag kayo. Kumusta kan, Ella? Nabayag adi ka nakit-kita. Sa anak namin na nasimar sa rungkar dito asyenda. Ella, aging ka kadita kat di nak nasursur ngayatan? Anya? Maaramid ko ti kayat ko ngaramiden kan ka, no kayat ko. Ngam gaputa talaga nga gayatak kan ka. Jak may turad, di agaramid iti madi kontra kan ka. No kadag ito'y, awan pa'y dayta iti panunot ko. Ngamin, pampanunot agdagit ipatpatag ko iti biyag. Ha? Ti panagpukaw ni Ami. Anya? Kan maysa, saan ka di nga imbagak kan ka idin? Song batak laeng ti ayat mo, no masarakam ni Victor. Ngam aging ga ita, di mo pala nasarakan. Ella. Sa ita, ni manen Ami tinagpukaw. Isa pang nga asim, Bart. Sardengan nakon. Gaputa talaga nga awan ti manamnamam kanyak. Anya? Awan pa iti panunot ko dahi taabanag. Gaputa agparparikutak. Mapukpukaw ni Ami. Kat jak amo no ayan na. Jak amo no natayan, wano si bibiyag pay. Anya ti pakay naigan day taabanag iti panagayat ko kan ka, Ella. Kinunak matan. Sardengan na kun, taagparparikutak, Bart. Imagam. Anya ti may tulong ko. Si kalaang ti makasungbat iti dayta. No adda nga ta maitulong mo, wenno awan. Kaya't kung tirumor diti seled ko ang naglamangan ta. Tapatayag dagita at tahulan. Ka lang, Ami. Awan laban tayo kadakwada. Di armas da. Awan balta kadakwada. Ita kumanti kung dawit ang makabalisak. Ita kuman Lando. Saan pa yung ita, Ami? Isa pagkalma ang tiriknan. Ilukat yu to'y daw. Ilukat ko tiri daw. Auntie. Awan dan. Pimanaw dan. Auntie. Dito'y tayon silid nga agsasarita. Iso a pinaglembang kayo dito'y silid. Gaputa sa anak asigurado. No adda pa kainaigan da iti panagpukaw mo, Ami. Diyak kaya ta makita da kayo. Auntie.
Ita, kayat ko nga isalaysay mo tinapasamak kan kaami. Kayat ko adenggan. Kasta tinapasamak kanya, Kantela. Dagiti awanan bain. Talaga nga awan umasping iti kinadakas da. May baglakit din. Tanayra na lumabas kami iti diso nga yan na iti daydagon daway, ante. Natulungan mi. Ket insurot mi ni Jekuta. Dagiti pasurot ti demonyo. Ayok da talaga. Hindi nanti, Ella. Nadatahan ti piyak ko. Bayadan da day tingay naramid da. Auntie, saan kayo kumangagiwayat iti adang kontra kadakwada? Pati kayat ko, siya ka mismo timang balas iti tao anang dadaal kanyak. Kayat ko asyak ti timang patay kan kuna. Ami, kayat ko nga iparignakan kuna ti panagibalas ko. Inutak apatayan. Babaan iti panang parigat ko kay kuana. Isa pa nga asyo. Saan kayo na makibiyang? Mairaman kayo lang. Bayan nyo ada kami timang balas kadakwada. Diyos ko. Anyan gayan tinapagtang mo, Ami. Anyan. Nadadaalan ti panagadal mo. Gapo ka nagiti dakas at tao. Nasakit unay tinakam ko. Ngam na mabalin. Diyak ko makayad da ita panggapi adwa. Tagibalas. Iso ano mabalin? Pumanaw kayo kuman, iti ko kayo. Sana mabalin, ante. Ituloy yung kit iti panagadal yun. Anya? Iti da ito'y anapasamak, ante. Iti panagpunam ka di, kat mayulok pa iti agatan. Sahanan. Gapot at ikarga lang ti panunot ko. Katawan sa bali. No diti panagibalas ko. Ami, Lando, agan-anad kayo kumakanayon, ha? Kanayon na kamadanagan kada kayo. Di ka ganda nagkada kami, ante. Nasayat ti ka sa sahad mi Jekuta. Siga ti rumbang agan na, ante. Anya, matanti kastoy mapaspasama. Ante, agpakada kamin. Parbangunan. Nasaysayat no saan kami ang maaldawan. Taamangan no adda makakita kada kami. Agpakada kami, ante Ella. Sige. Agan-anad kayo kanayon. Dagiti balakat ko kada kayo. Laglagipan nyo kuma akanayon. Adayo ito iti ayam tayo. Ay. Iso asaan to amamuan ni Rina nga dagayam kukwa apas dagdoy. Agsupli to daytay. Katito yan San Isidro nga aginda. Kasta ka di, madam? Nabutas ko ito yung lokasyon. Nalamang. Papintasan tayo na ito adiso. Iti kasta, makaay-ayo kadagiti babaknang nga agbalinto akos tumartayo. Kaasamat dalanto ka na, Ami. Nangro na launay ni Ami. Dinadaal nitong anti kinatao na. Kaya't ko asyak amis mo timang balas kadakwada. Siya kung timang patay kadagidjay at tao. Ngam... Diyak ka ba ulan? Kaya't ko nga ipulong idakan ni Senyor. Ngam... Amangan no isudamot laang ti kanunungan na.
Agdwa-dwaak iti mabali na mapasamak. Isu abay bayak pailaan. Agtong palak iti kinuna ni Ami. Asa anak amang iwayat iti addang. Kontra kadag iti awanan pain apasur ti tiyablo. Iti kasjay nga inaramid datong ankan Bart. Naskan laeng amado sa danto. Katbay akon da Ami. Isudan to ti makaammo kadakwada. Sino nga taday ta kanayon nga umawag? Disturbo. Itay pa'y day ta. Diyak lang arod sa batan nga mumawag na ta. Salbag day ta no sino man. Pagsasawag man. Hello? Sino ka? Disturbo ka, salbag ka. Sorry, Papa. Nakadisturbuan ka na kayo. Si kadayta, iya. Siya, Papa. Sorry, nadisturbo kayo gayam. Sige, ibaba kong telepono. Ay, saan, iya? Pasensyakan. Kunak no sa bali. Pasensyakan, iya. Okay lang, Papa. Kumusta kayo? Nasayat lata, iya. Sika, kumusta ka matan? Nasaya at mat, Papa. Kailiw kayo. Da kayo kini Mama. So na bale. Dito ikan tumatan nga agnaed. Saan ka di? Kuwan, Papa. Sige. Agur uray kami kan ka, iha. Sige, Papa. Uwan gayam. Ni Mama. Kaya't kumot ang mga titimat na. Awan dito yung mansyon ni Mamam. Nasapari mo ar. Ada ka no pag nada ka dagiti gagayem na. Sige nga rat, Papa. Agi na na kayon. Umawag ak tumanin din kan maminsan. Okay, sige, iha. I love you, Papa. Bye. I love you, iha. Bye. Tiada kumut lagayam. Kunak no asino itayan ti umawag. Nalain ka nami. Amumunta pa na. Kabisado kon lando. Nakasursuro ka na. Kasto ito ti wagas nga aramidak. Apanang parigat ko iti dayjay a rapist. Irakad kunto iti puontik kayo. Kalpasan na. Inutak apanaan. Manipod ulo. Aging ga iti saka na. Anya? Wan. Nasken arik naan na ti bunga ti kinadakas na. Tasan lang asyak ti nakabasulan na. Uray siga. Kastamatan kan ni Victor. Ani? Amok. Naisalaysay kan ni Victor ti kinadakas. Nga inaramid na kan kuana. Insalaysay na matkan ka. Saan ka di? Wen. Iso nga mo amin tinapasamak kan ko na. Awan ni Victor. Panggap namat ti agibalas. Gapo iti inaramid da iti day di apong na akulas. Kastamatan iti danda ni ipapatay na. Nga iso damat lang dakin gapuanan. Dagiti demonyo. Ani? Agsanayak iti husto nga agpana. Iti kasta. Sa anak tong agmintis. Iti tunggal ibiyat ko apana. Masapol nga agdiso iti bagi. Dayjay a rapist. Agsansanay pa ilang ni aming agpana, Lando. Apay, saan pa yan nabannog? Saan pa mga ansong? Sige, bayam lata. Baliktad itang tilobong mga ansong. Anya? Saan na iti akayat nga gibalasak?
Kanayon nakapalagi pan asanak ka nga agaramid iti dakas. Asanak ka pumatay. Ibagbaga na pa ang dakas na gibalas. Abay-bay ak kanulangin dagiti nagaramid kanyak iti kinadakas. Gaputadan tumot lang katukad da. Ngumita. Nalipatan ang dagiti balikas na. Isang tiagrabot nga gibalas. Gaputan na rin na ti kinaayop dagiti awanan bain at tao. Kat day tati mangidurduron ken kuha nga gibalas. Pwede mo dahi tanong ansong? Ken mesa. Nalabasan ti aramid dagiti pasurot ni Senyor Simon. Agpapadada amin asayro. Victor, kumusta ka mataitan? Kailiw kan ama kita. Ngam santan sangag kitan. Adda akon dito'y kota. Idin kita nagbaligi kan iti biyag. Mabalin anaragpat mon ti arapaham mo. Saan ka amalipatan, Victor? Ani? Lando? Arabin, ang imanda ka pailang di terwar. Kayat ko ti aginudo, Lando. Sige, kaduan ka nga ginodo. Lando? Malaglagip ko ni Victor. Kumusta nga taitan? Uy nga ron. Naman mo, nagbaligi da jeti arapap na. Sana kas kadata. Santa naragpat ti arapap ta. Gapo iti napagtang ka iti biyag. Day tatipod no. Day jay aripis ti pabasolak iti saan ko apa nagbaligi. Iti arapaap ko iti biyag. Dinadaol na ti arapaap ko. Nonya ti marikrit nan. Kasta magkanyak amin. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw. Kano lang, idi nairogi ti panakapaitak darday ta a building. Ngamitan kat nalpasan. Finishing langan ti kasapulan. Well, madam. Pintor lang yan. Nagbiit analpas. Kasta ti kabilag ti kwarta, Bart. Adu ti kwartak. Iso analpas at dagos. Oray iti aglawlaw ti pasdak, madam. Nalpas maten. Agraman ti swimming pool. Nalpas maten. Numamulan kadagiti masetas iti igid. At addaman na pumintas ti aglawlaw, madam. One Bart. Iso amulaan yon iti masetas ti aglawlaw. Nalpasan, Simon. Nalpasan ti project ko. Katita, panunutak no kasano asumret ti kwarta iti dayjay apasda. Anya. At dabaw nag-recruit kadagiti napipintas a babae. Isoda ti araken dagiti lalaki. Anya. Ngam syempre. Dagiti lalaki nga da kwarta na ti rumbang a makastrak. Saan mo't ama itulok a dagiti laang mannalon? Ha! Anya nga iti kwarta dagita? Tilikado ti pampanunutam anita. Pakadaksak day takas mayor. Nagruna ket damo pa'y langag takemak. Saan ka amairaman? Gaputa agtalinaed a palimod ti amin. Agulimot kan, Simon. Saan kan amakibiyang? Siya kun ti makam mo, iti daytoy abanag. Ipalubos nga ta ni Senyor Simon ti kayat ni Doña Anita a mapasamak. Gagayem. Di uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributaso.
Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. Maikanem Abin!